שלום עליכם, איר זענט דא מיט הרב דאלפין, חבד מן הרב דאלפין פון קארעל ספרינגס פלארידא, וואס איז דא א שטארקן זון. כ'וויל רעדן וועגן ר' ברוך בער מיט ליבאוויטש, און דאס איז געשען אין תרצ"ח, און איך האב עס אליין געהערט פון ר' משה חיים שאפעטינסקי עליו השלום, וואס ער איז געווען 16 יאר אלט בשעת דער הייליגער ר' ברוך בער, וואס איז געווען א תלמיד מובהק, דער תלמיד מובהק פון ר' חיים בריסקער, האט אים אריינגענומען אין שטוב, ס'איז א גאנצע פרשה, א גאנצע לאנגע זאך ווי אזוי און פארוואס, אבער ער האט אים אריינגענומען פשוט אין שטוב, שלאפן און עסן. על כל פנים איז ער האט געהאט א חבר וואס האט געהייסן מינסקי, אזוי האט ער געהייסן, עפעס א מינסקי, איז ר' ברוך בער האט געהאט די ישיבה אין קאמענעץ, וואס אגב, בשעת ער האט געהאט די ישיבה אין קרעמעטשוק האבן די לובאוויטשער חסידים אזוי שטארק געהאלטן פון אים, עד כדי כך אז נאכדעם וואס דער רש"ב איז אוועק האבן זיי געוואלט אים ממנה זיין אלס די נעקסטע לובאוויטשער רבי, זיי האבן נישט געוואוסט אז ער האט געשריבן אין צוואה אז דער זון זיינער רבי יוסף יצחק דער רבי ריי"צ זאל זיין זיין המשך, ער איז דאך אן איינציגער זון, אבער. איך רעד די הרגשים וואס זיי האבן געזען אין ר' ברוך בער, זיין יראת שמים, זיין זיין גדלות אין תורה וכו', איז האבן זיי געזאגט ס'איז א דבר הפשוט, און איך רעד דארטן וועגן גרויסע חסידים, קרעמעטשוק האט געהאט גורארי'ס און אנדערע, איך זאג נישט אז די גורארי'ס האבן געוואלט, קען זיין ס'איז געווען מער פשוט'ע ליבאוויטשע חסידים וואס האבן געוואלט פאר פאר א רבי, אבער דער רעיון אליין אז ער זאל זיין די נעקסטע רבי איז אביסל מוזר, איך האב עס אליין געהערט דאס פון ר' אברהם היאר, וואס ר' אברהם היאר האט געלערנט דארט אין קרעמעטשוק, אגב. אברהם דריזן. על כל פנים, גיין צוריק צו די מעשה אין תרצ"ח מיט ר' משה חיים זשאבאטינסקי, דערציילט ער אז ס'איז געווען דער מינסקי און ער איז געגאנגען, ער האט געוואוינט קומען פון ריגע, האט ר' ברוך בער געזאגט, פאר פסח גייסטו אהיים צו ריגע, דערצייל מיר ווען דו קומסט צוריק וואס טוט זיך אין די אידישע געמיינדע דארטן, וואס טוט זיך מיט אידישקייט, זאגט ער זיכער נאך פסח איז משה חיים איז דאך א בן בית, זיצט ער ביים שבת טיש, און דער מינסקי איז איינגעלאדן געווארן, און ער הייבט אן דערציילן, דער ברוך בער פרעגט אים וואס טוט זיך דארטן, דערציילט ער אים, נאכדעם זאגט ער, ווייסט איך האב איך האב א מאדנע זאך אבער זייער אינטערעסאנטע זאך, איך האב געהערט ס'איז עפעס דא א גרופע חסידים וואס הייסן לובאוויטשער חסידים, און דאס איז געווען די ערשטע מאל וואס דער משה חיים סאפאטינסקי וואס איז שפעטער געווארן א לובאוויטשער האט געהערט פון לובאוויטש, ווייל ער איז געווען א ליטווישער. איז דאס דא עפעס א גרופע לובאוויטשער חסידים, און ס'דא איינער א איד א לובאוויטשער, וואס ער האט נישט געוואוסט זיין נאמען, אבער איך גלייב דאס איז געווען ר' מרדכי דובין, וואס ער איז א מיניסטער אין די פארלאמענט דארטן אין לאטוויע, און ער טראגט א היטל ארויף מיט א גאנצע בארד מיט א לאנגע שווארצע רעקל, ער זעט אויס ווי א, ער איז און זעט אויס א ריכטיגע חסיד, אבער ער איז א ליובאוויטשער, נישט קיין גערער, נישט קיין בעלזער, נישט קיין באבובער וכו'. און יעדן טאג האט ער א מנין ביי זיך אין שטוב, און דער מנין דאווענט יעדן טאג אנדערהאלבן שעה. פארוואס? וויבאלד די בעל התניא שרייבט אין אגרת הקודש אז מען זאל דאווענען יעדן טאג אנדערהאלבן שעה, און מענטשן נארמאל ווילן דאס נישט טון, א האלבע שעה איז צופיל פאר אסאך מענטשן, אבער אנדערהאלבן שעה וועט מען זיכער נישט בלייבן, במילא דינגט ער ניין אנדערע מענטשן אדער ער בעט ניין אנדערע מענטשן וואס זענען מסכים, זיי האבן כבוד פאר אים, און מען דאווענט יעדן טאג אנדערהאלבן שעה, אזא זאך. ווען ר' ברוך בער האט דאס געהערט האט ער געזאגט, אזוי? אזוי? אוי! דאס איז אמת'ע יראת שמים! וואס דאס זעט מען ווי א ליטווישע גדול ווי ר' ברוך בער האט אנערקענט אז אזא סארט איד וואס ער איז בתוך די פארלעמענט און ער האט צו טון מיט עסקנים מיט אלע זאכן, אבער ער הייבט אן זיין טאג יעדן טאג דאווענען אנדערהאלבן שעה, און ער ווייסט אז מענטשן האבן נישט די צייט און ווילן נישט בלייבן, גייט ער און באצאלט געלט אויף דינגען ניין אנדערע מענטשן זאלן העלפן מאכן די מנין בכדי ער זאל קענען דאווענען מיט א מנין ווי ס'שטייט אין שלחן ערוך, און מקיים זיין דאס וואס די אלטע רבי זאגט אין אגרת הקודש, דאווענען אנדערהאלבן שעה.